Football ikhelang u. Let us play football. हमें फुटबॉल खेलना चाहिए. Ta chuan ikalang u. Let us go there. चलिए हम वहाँ चलें. Linda chu heta local ro se. Let Linda come here. Linda यहाँ आओ. Ama chu ikaltir tur ani. You should let him go. आपको उसे जाने देना चाहिए.